I awo, Cadochi Kock ku deporte. Komishon Étika di FIFA ke a suspendé dos otro eks presidente pa bida for di futbòl. Luis Bedoya di Colombia i e chileño Sergio Jadue ámbos a aseptá ku nan a kometé fraude ku lo bai sali nan karo, segun Komishon Étika di FIFA. E desishon lo wòrdu tumá denter di algun dia pa e komishon ehekutivo di e Komishon Étika di FIFA. Wow! Asina e bala ta sigui lora. I nos tenistanan femenino den training pa buska klasifikashon na Salvador. Tres dama ta forma e team di tennis cu lo representa Aruba den weganan di clasificacion pa drenta main draw na Salvador. Nan ta Kayla Solonier, Jessivette Cruz y Rana Nunez. Un competencia boy diescuater aña, WJTC. E ta mescos un Fed Cup, pero pa muchanan boy diescuater aña. Mucha hombernan a bay Junior Davis Cup luna luna pasa, dos siman pasa, y awoki ta haña chance den mucha muhernan di boy diescuater pa bay. Sorry. Con ta bay cu nan plan di training, Johnny? E muchanan aki ta henter aña den training. Nan ta den training pa cualke torneo cu presenta riba nan, nan ta cla pa bay guera. Nos ta bezig traina mucha muhernan. Awe tin mucha muhernan so a train, pero nos ta traina ku mucha hòmbernan tambe pa nan haña balanan mas duru, weganan mas fuerte. I e plan eigenlijk djawoki pa pa ora nos biaha ta puro wega i fogeo, pasobra awoki no tin nada di bai bai skruf kinan, no, awoki ta wega i fogeo, wega i fogeo, pasobra nan tin ku drenta den un ritmo di kompetensia. I pa ora e kompetensia nan ta den un bon bon nivel, ban pone Na un pik ku nan por representá Aruba bon i wak kon leu nos por yega. E weganan di fogeo lo ta ku mucha muhernan di mas edat ku nan òf mucha hòmber tambe? Sí, sí, sí. Nos tin Ashley Paulina, mucha muhé e ta un di e tòpnan na Aruba. Jammer ku no por representá Aruba bou dieseis, pero e ta ei pa yuda e muchanan di dieskuater, e ta bes ta train duru ku nan. Nos tin mucha hòmbernan grandi manera Kevin Koolman, Patrick Leyenaar ku nan ta muchanan tòg no ku nan ta den e tòp pero nan ta un bon nivel sufisiente pa kompetí ku e mucha muhénan aki pa mucha muhénan haña un otro nivel di wega. Tony, bo ta kontento kon nan mes ta perform na kada training? Kon bo plan ta? Anto nan a bai satisfecho ku nele? Sí, e mucha muhénan aki mi tin dos di nan ku ta train ku mi, un di nan ku ta train ku Claudio i Humphrey, Dana ta train ku Claudio i Humphrey. Tur training ku e muchanan ke bin, nan nan tin nan ta bin bibu, ban pone asina aki, nan ta bin ku hopi gana di train. Mi mi a bisa nan wak, mi meta ta pa drenta main draw, di main draw padilanti nos ta kuminsá kohe kada wega un pa un wak kon leu nos ta yega. Pero e meta ta pa nos drenta main draw. Esei ta mi meta ku mi tin ku e muchanan aki. Mientras cu e oloshi ta sigui cana, e dianan ta yegando mas cerca pa Weganan Olimpico. Aruba Bank ta informa cu falta 169 dia pa e fiesta di deporte cuminsa. I despues di noticia awe nochi e prome programa di Rio binti dieseis. E ripeticion lo ta diasabra nochi y si bo perde bo wak e djadomingo mainta tambe. Rio binti dieseis despues di noticia awe nochi. Ronnie? Nos ta wak bo ta toca e tambornan di samba Samba, we? corecto! Ay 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 ay.